Assalamu alaikum warahmatullah. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين गुज़श्ता दो जुमों से पहले मैंने हज़रत खलीफत मसीह सानी के खुतबात की रोशनी में चंद खुतबे अमली इस्लाह के बारे में दिए थे. Geçen cumadan itibaren ben Müslim Maud Aleyhisselam radıyallahu anh'ın bazı hutbelerini özetleyerek cemaatin ıslahı için bazı hutbeler vermiştim. Eğer biz cemaat olarak, ameli olarak kendimizi ıslah edeceksek o zaman neler gereklidir onu beyan etmiştim. Şunu dahi açıklamıştım. Amel konusunda bizim engellerimiz inançlardan daha serttir. Bununla alakalı olarak ben biraz daha fazla beyan edeceğim. Hiç unutmamamız lazım. Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam'ın geliş gayesi yalnız inançları düzeltmek değildi. Açıklamıştır kendisi de. İnsanın Allah ile alakasını kurmak ve amelleri ıslah etmek gereklidir. Ve onun için Mesih Maud Aleyhisselam bu iş için gelmiştir ki Allah'ın hakkı dahi eda edilsin. Ve bütün bu işler amele bağlıdır. Hayırlı amel işleyerek, yaparak Allah-u Teala'nın hakkı dahi eda edilir. Ve kulların hakkı dahi eda edilir. Hz. Mesih Maud Aleyhisselam bir seferinde buyurdu ki unutmayınız. Ben daha önce de beyan etmiş bulunuyorum. Dedi ki hiç unutmayınız. Kelimeler ve yüce ibareler insanın işine gitmez. Amel olmadıkça. Sonra bir seferinde dedi ki amellerinizi tartınız. Amel imanın mücevheridir. Eğer imanın ameli durumu iyi değil ise o zaman iman dahi kendisine nasip olmamıştır demek ki. Kısacası eğer biz Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam'ın geliş gayesinde bir faydayı sağlayacaksak, kendi misyonunu tamamlayacak olursak o zaman ancak bu şekilde olabilir ki aramızdan her birimiz kendi ameli islahımızı yapalım ve engelleri ortadan kaldırmaya çalışalım. Oradaki engelleri ortadan kaldıralım. Çünkü ameli ıslah ancak
क्योंकि ये अमली इस्लाह insanların dikkatini bize çekecektir. की Ve neticede दूसरों की तवज्जो biz Hz. Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam'ın geliş gayesini tamamlamak için yardımcı olabileceğiz. इस्लाम के मिशन की Onun için hiç unutmamamız lazım. Bunu elde etmek için ne yapmalıyız? बस हमें सोचना चाहिए Çünkü bizim üstün gelmemizin büyük bir silahı क्या करना है, ameli islahtır. क्योंकि हमारे गालिब आने का बहुत बड़ा Bizim इतिहास kendi islahımızla içimizde इस्लाह है। öyle bir kuvvet doğacak हमारी अपनी इस्लाह ki से o ही kuvvet ile biz diğer insanları da ıslah edeceğiz. कुव्वत पैदा होगी, Üstün gelmemizin gayesi दूसरों bir insanı idaremizin altına almak ve dünyadaki gayeleri elde etmek değildir. Aksine dünya insanlarının kalbini Allah ve onun Resulü sallallahu aleyhi ve sellem'in बल्कि दुनिया के ayaklarının altına getirmektir. Ancak eğer रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम bizimle diğerler arasında bir fark yoksa लेकिन अगर o zaman हमारे dünyanın ne ihtiyacı vardır दूसरों में ki bizim sözlerimizi dinlesinler. Onun için bizim ameli kuvvetlerimizi kuvvetlendirmemiz lazım बस हमें अपनी अमली ve कुव्वत kuvvetli bir şekilde मजबूत करने की जरूरत ona bağlı kalmamız lazım. है और फिर मजबूती के साथ Diğerlerden korkacağımıza इस पर कायम रहने की जरूरत dünya insanlarını korkutmamız lazım. Yani onlar bizim yüceliğimizin korkusu içinde kalsınlar. Bugünlerde insanlar maddiyatçılar ve maddiyatçılardan onların korkusu altında kalmışlardır. Biz eskiden daha fazla kendi durumlarımızı gözetlememiz lazım. है। हमें पहले से बढ़कर अपनी Ve böylece göz önünde bulundurarak bunları kendimizi dünyanın engellerinden çıkarmamız lazım kendimizi. अपने आप को Ve dünya insanlarını dahi दुनिया के रोब से bu şeytani durumlardan çıkarmamız gerekir. और दुनिया को भी Ki Allahu Teala'nın hakkını इन शैतानी हालतों से eda edenler olalım. Ve dünyanın güzel insanları olalım. Ancak bunun yolunda birçok engeller vardır. अक्सर बाती बन सके। Onun için biz kendimizde रास्ते में bir kuvvet yaratmalıyız. Öyle ki o engelleri ortadan kaldırabilelim. अंदर पैदा करनी है कि इन रोगों को Dünyaya karşı çıkmak için bazı yasalar दुनिया के मुकाबले के लिए kendimize uygulamalıyız बाज कवायद तजवीज करने होंगे जो हम में से हर एक ve ona bağlı kalmalıyız o yasalara. Onun için bizim kendi nefislerimizi feda etmemiz gerekir ve bir ortam yaratmamız lazım. अपने नफ्सों O को bizim पाने elimize geçmedikçe और biz माहौल का asla बदलना, başarıya ulaşamayız. जब तक हमें ये हासिल नहीं होता हम कामयाब नहीं हो सकते। Geçen bir hutbede जैसे beyan मैं etmiş bulunuyorum. Bugünlerde dünya insanlar बता चुका हूँ küçülmüştür. Sanki bir şehir haline gelmiştir. Sanki bir mahalle haline gelmiştir. गोया Binlerce kilometre uzaklıktaki kötülük dahi elektronik medya vasıtasıyla her eve girmiştir ve her ülkenin हर घर में binlerce kilometre uzakta olanların iyilikleri dahi her eve ulaşmıştır. जो हजारों मील दूर है Toplumsal olarak biz bakarsak हर घर kötülüğün yayılmasının şerhi मजमूई लिहाज से हम देखते हैं iyiliğin yayılmasının yüzdesinden çok daha fazladır, daha hızlıdır. Sonra daha önce de birkaç defa beyan etmiş bulunuyorum. İyilik ve kötülüğün जैसा कि मैं पहले भी कही seviyesi artık değişmiştir. Ölçüsü. अच्छाई और बुराई का Bir şey İslami toplumda kötüdür. Maddiyatçı bir toplumda एक चीज जो इस्लामी şimdi मुआशरे में artık बुराई dinsiz bir toplumdur. Orada öyle bir şey yoktur. है, जो Ki तकरीबन biz kötülük saydığımız şey onlar için इसमें से कोई küçük बात bir नहीं, şeydir. जिसको हम बुराई समझते Hatta हैं iyilik olarak kabul edilmektedir şimdi. Hz. Müslim Mevud radıyallahu anh bir örnek verdi. Batı toplumda हज़रत मुस्लिम dans revaçtadır. ने मिसाल दी है कि मगरबी मुआशरे में Hz. Müslim Mevud radıyallahu anh zamanında o kadar genel değildi. Yahut en az bunun için
के ज़माने में तो özel yerlere gitmek gerekliydi. कम से कम Bugünlerde televizyon ve internet her yere bunu götürmüştür. Ve evlerde dahi टीवी और इंटरनेट tefrih, eğlence adına evlerde artık merkezler kurulmuştur dansın. Ve bazı evdeki fonksiyonlarda bu eğlenceler olur, danslar, özellikle evlilik zamanında, düğün zamanlarında eğlence adı altında beyhude danslar yapılır. Bir Ahmedi evin bundan tamamen pak olması lazım. Buna özel olarak dikkat etmemiz gerekir. Kısacası ben Müslim Mevud ile alakalı olarak beyan ediyordum. Müslim Mevud dedi ki şimdi Batı ülkelerde dans revaçtadır. Ancak daha önce insanlar onun kötü olduğunu kabul ediyorlardı. Şimdi yavaş yavaş insanlar onu benimsemeye başlamışlardır. Daha önce kadın erkeğin birbirleriyle ellerini tutarak dans ediyorlardı. Şimdi ondan sonra birbirlerine ağızlarını yaklaştırarak dans etmeye başladılar. Sonra bu mesafeler daha da azaldı. Söylediğim gibi şimdi bu dans adı altında beyhudeliğin bir sınırı kalmamıştır. Çıplak elbiselerle televizyonda danslar yapılır. Bu niye yayıldı? Yalnız şu bakımdan ki kötülüğü yayan dünyanın gürültü yapmasına rağmen ki bu kötülüktür. Kötülüğü yaymak üzerinde istiklal ile ona bağlı kaldılar ve dünyanın itirazlarını aldırış etmediler. Sonunda onlar başarıya ulaştılar. Şimdi Pakistan'ın sanki bir Müslüman bir ülkedir Pakistan. Onun televizyonunda dahi eğlence altında, hürriyet adı altında beyhudelikler görmek mümkün. Çıplaklıklar vardır. Sanki kötülük kendi istiklalından dolayı dünyanın zihinlerine üstün çıkmıştır. Buna mukabil durmak için çok büyük bir plan ve fedakarlık gereklidir. Planlama. Eğer bu olmazsa o zaman biz kendi gayemizde başarıya ulaşamayız. Çok düşünmemiz ve çaba sarf etmemiz lazım. Öyle şeyleri benimsemeliyiz ki onları benimseyerek biz bu engelleri ortadan kaldıralım. Bunları kullanarak aramızda bu engelleri yok etmek kuvveti yaratılsın. Ki bunun neticesinde biz kötülüklere karşı durabilelim. Bunu elde etmek için Hz. Müslim Mevud radıyallahu anh çok güzel bir şekilde izah etmiştir. Eğer ameli ıslah için bunlar insanda eğer yaratılırsa o zaman başarıya ulaşabilir ancak. Başarı elde edilebilir. Bunlar üç şeydir. Birincisi kuvvet-i iradi, ikincisi gerçek bilgi ve üçüncüsü ameli kuvvet. Ancak temel kuvvet ancak ikidir. İrade kuvveti ve ameli kuvvet. Her ikisi arasında gerçek bilgi şartı her iki temel kuvvetini etkilemektedir. Gerçek bilgi olmak kuvveti ameli dahi etkiler ve kuvveti iradi dahi etkiler. Kısacası önce şunu zihnimizde tutmalıyız. İradi kuvvet ve ameli kuvvet ancak iki temel şeydir. Ameli ıslah üzerinde bunların etkisi olabilir. Bunun için bizim irade kuvvetini daha da kuvvetlendirmemiz lazım. Ve ameli kuvvetin eksikliğini gidermemiz lazım.
bizim irademiz eğer kuvvetli olursa bir kötülüğe engel olmak için o zaman biz o kötülüğe engel olabiliriz. Ve iradenin kuvveti ancak amel kuvveti kuvvetlendiği zaman bizim işimize yarayacak. Ameli kuvvetin zaafını uzaklaştırmamız lazım. O zaman bizim işimize yarayacak, yoksa ıslah olamaz. Biz bu bakımdan muhasebe yaptığımız zaman ki bizim irade kuvvetimiz nasıldır biz görüyoruz ki iradeye gelince orada eksiklik fazla yoktur. İrade olarak cemaatin bütün üyeleri ya hemen hemen bütün üyeleri istiyorlar ki onlarda takva ve temizlik olsun. İslami buyruklarını yayabilsinler. Allah-u Teala'nın sevgisini elde edebilsinler ve ona yaklaşabilsinler. Hz. Müslim Mevud radıyallahu anh bunu şöyle beyan etmiştir, izah etmiştir. Bunlar ispat eder ki bizim iradi kuvvetimiz kuvvetlidir ve pek kuvvetlidir, fakat yine de netice güzel çıkmaz. O zaman kesinlikle iki şeyden birisi mutlaka vardır. Ya şu ki amel için gerçek irade kuvveti gerekli olan o kadar bizim içimizde yoktur. Ancak inancı ıslah etmek için ne kadar irade kuvveti gerekliyse bizim içimizde vardı. Onun için inanç ıslah edildi ve ameli ıslah için irade kuvvetli gerekliydi. O bizim aramızda yoktu, bizim içimizde. Onun için biz amelin ıslahı konusunda biz başarıya ulaşamadık. Sonra şunu da kabul etmemiz lazım. Bizim ibadetimizde de bir eksiklik vardır. İnsan Allah-u Teala'nın ibadetini yapar, onda da bir eksiklik vardır ve bu bakımdan ameli kuvvet felce uğramıştır ve iradi kuvvetini etkisini kabul etmemektedir. Amel kuvvetimiz felce uğramıştır ve irade kuvvetinin etkisini almamıştır. Ancak yardımcıların bunları etmek için yahut bazı yardımcılar gerekliydi. Orada eksiklik vardır. Bu durumda biz kuvveti etkileyici kuvvet yahut ameli kuvveti alarak biz onu tedavi etmedikçe bir fayda elde edemeyiz. Mesela bir öğrencidir. Kendi dersini çalışır. Ancak onu ezberde tutamaz. Onun zihni tamam olarak düzeltilmedikçe ne kadar ona ders verirsek verelim, ne kadar ona ders çalıştırırsak çalıştıralım, çaba sarf edersek edelim, o dersini hatırlamayacaktır. Onun için zihni dürüst etmek için, düzeltmek için sebepler aramalıyız ki gerçekten yol bulalım. Yahut ders çalıştırmanın yolunu değiştirmeliyiz. Pakistan'da çalışan birçok öğrenci, talebeler her şeyi ezbere bilirler. İster anlasınlar, ister anlamasınlar. Ve böyle hazırlarlar ve çok meharet sahibi olurlar. Bir tek kelime dahi ezberlerler her kitabın. Ancak burada Batı ülkelerdeki tahsil nizamına geldikleri zaman burada yol değişik olduğu için her şeyi anlayarak okumak gerekli olur. Onun için bazen öyle durumlarda söz konusu olur ki orada az puan alanlar burada daha iyi puan alırlar. Kendileri bu nizama uyuştururlar ve orada fazla puan alanlar burada az puan alırlar. Rabbata bizim cemaat okullarında bazı sebeplerden dolayı hükümet onu bizim elimizden aldılar. Orada imtihan yöntemi başkaydı.
birçok öğrenci yazdılar. तो वहाँ क्योंकि Biz इम्तिहान का ne kadar Pakistan talim nizamı, tahsil nizamında biz alırdık, आम पाकिस्तानी şimdi alamıyoruz. Biz anlayamıyoruz ki ne oldu. ऐसा Bazen हम नहीं ले सकते yalnız zihin söz konusu olmaz. और हमें समझ नहीं आती क्या हो गया तो बाज़ दफ़ा Zihin eğer doğru olursa जहन की बात नहीं होती yine tam olarak öğrenci onu ezberleyemez. जहन अगर सही भी हो Yalnız zihnin zaafı olmaz. Başka birçok sebeple dahi söz konusu olur. सिर्फ जहन Eğer की zihin कमजोरी dahi zayıf olursa o zaman बात tamamen हो जाती है। zorlanır. और अगर जहन की कमजोर हो, Ezberletmenin yollarını değiştirilir. Burada dahi zihni zayıf olan çocuklar için özel okullar olur ve aynı okullarda ders görenler genel olarak dahi güzel çalışmaya başlarlar. बड़े अच्छे पढ़ाई Kısacası ameli yol तो बहरहाल insanı zorluğa sevk eder. अमली Eğer तरीके doğru yol benimsenmezse. परेशान कर देते Onun için हैं, कामयाबी नहीं मिलती bir iş için tecviz edilen ameli bir yolu benimsemek gereklidir. O olmadan başarıya ulaşmak mümkün değil. ढालने की जरूरत है Onun için ameli ıslahımız için buna bakmamız lazım. Şuna bakmamız lazım. अपनी अमली इस्लाह की हालतों के लिए Bizim hayır irademizle हमें देखना होगा dimağın şu हमारे kısmı नेकी के इरादे से yahut hayır iradesini bizim beynimize niye etkilememektedir? Ki etkilenmesi neticesinde ameli ıslah başlar. इससे पश्चिम असर नहीं पड़ता, जिस पर असर होने Bu के engelleri ortadan kaldırmak lazım अमली इस्लाह शुरू हो जाती है ki bu yolda mani olur. हमें इन रोकों को दूर करने की Sonra bakmak lazım. जो इस रास्ते में हायल होती हैं Bizim ibadet ölçüsü nedir? Şuna bakmamız lazım. Bizim ameli çabamızda अबूदियत के मायार क्या हैं हमें iyi देखना niyet ve ihlas ve vefa ne kadardır? İki çeşit engeller vardır ameli ıslahın yolunda. Birisi kuvvet-i iradideki zaaf, ikincisi एक कुव्वत इरादी में कमजोरी ameli kuvvetteki zaaf. Fakat daha önce de zikredildiği gibi onlar arasında başka bir durum dahi ameli ıslahın zaafı vardır. O da şu ki इनके दरमियान bilgisel olarak zayıf olmak. अमली इस्लाह में कमी की है Bu her iki tarafta etkisini gösterir. इल्मी तौर पर कमजोरी Biz ameli hayatta görüyoruz. İrade dahi bilgisine göre ilerler हम अमली जिंदगी ve में amel dahi ilme, bilgiye göre के मुताबिक चलता है işe girer. Bunun örneği şöyledir. Eğer bir insan bilemezse ki birlik bir ordu onun evine saldıracak ये मालूम ना ya da şunu bilirse ki birisi saldırıya geçecek, belki bir ya iki kişi olacak, बल्कि सिर्फ onun için hazırlanır. किसी ने Ancak करना eğer bilgisi olursa है एक दो आदमी तो उसके लिए वो तैयारी करता है ki saldırganlar 1000 kişidir. हो O zaman ona göre onun hazırlıkları dahi değişik olur. Onun için bilginin azlığından dolayı eksik söz konusu olur ve bilginin doğru olması irade kuvvetini daha da çoğaltır. और इल्म की Aynı şekilde bazen insan कुव्वत bir şeyi kaldırmak için बढ़ा देती है kaldırmaya çalışır बाज़ दफ़ा इंसान ve onun hafif olduğunu zanneder fakat o ağır olur ve onu kaldıramaz. कोशिश करता है Fakat bir defa onu tahmin edince bu ağırdır deyince daha fazla kuvvet harcar. हो जाए Daha fazla kuvvet kullanır. Taşımanın yolunu değiştirir ve ondan sonra onu kaldırır. Demek ki başka bir kuvvet kendisine gelmemiştir. Bilgisinden dolayı, बस कोई जायद ताकत bilgi sahibi oluşundan dolayı, doğru bilgi oluşundan dolayı onun kuvveti ve gerçek bir şekilde o kuvveti kullanmakla o başarıya ulaşmıştır. और सही Kısacası Allah-u Teala'nın verdiği yetenekler vardır. उसमें कामयाब हो गया O yetenek ve अल्लाह ताला kuvvetin की दी हुई सलाहियत तो मौजूद है kullanılışı güzel olursa o zaman kolay bir şekilde iş yapılabilir. और ताकत का Ya daha iyi bir şekilde iş yapılabilir. Ve आसानी bu से काम हो जाता है bilgisinden dolayı olur. पेपर रंग में काम हो जाता है
eğer yetenek doğru bir şekilde kullanılmazsa इल्म की वजह से होता है। o zaman genel muamelelerde dahi insan zarara uğrar. इस्तेमाल ना हो Kısacası bu usul burada dahi ameli पहुंच जाता है। yeteneği kullanmak ve ameli zaafı uzaklaştırmak अमली için सलाहियत के इस्तेमाल और burada uygulamak gereklidir. Ve bunun için kendi bilgimizi यहाँ लगाने genişletmemiz gerekir. Ki ona göre gerçek kuvvet kullanılsın ve kendi zaaflarımızı lara üstün çıkabilelim. अपनी कमजोरियों पर Hz. Müslim Mevud radıyallahu anh bir defa şunu dahi beyan etti. Yüce Allah her insanda bir kuvvet koymuştur. Muvazene kuvveti, karşılaştırma kuvveti. Onunla iki şey arasında karşılaştırma yapabilir. Bu karar verir ki filan işi yapmak için मुआवजा कर सकता है दो चीज़ों şu kadar kuvvet gereklidir. जो ये फैसला करती है कि Çünkü फलां काम bütün करने के लिए इतनी ताकत दरकार है, kuvvet insanın elinde olmaz. Onun dimağında korunmuş olur. Onun için birinci defa bir iş olmazsa बल्कि mesela bir yük kaldırmak örneği ileri sürülmüştür. Eğer जैसे वजन उठाने o की kaldırılamazsa yük, o zaman insan daha fazla kuvvet kullanır ve o kuvvet gelince insan o yükü kolay bir şekilde kaldırabilir. और इस ताकत के आने पर Ve bu karşılaştırma kuvveti dahi bilgiyle insana nasip olur. İster iç bilgisi olsun, ister मुआवजा भी dış bilgisi olsun. इल्म के जरिए आती है। İç bilgisinden murat अंदरूनी इल्म है, müşahede ve tecrübedir. अंदरूनी इल्म। Ve dış bilgiden murat dışarıdaki seslerin kulağına giren. और Bir örnek verilmişti, bir saldırı örneği. Dışarıdan saldırı yapmak için, onu uyarmak için किसी हमले की dış sesleri insanı uyarır. हमले के लिए Ancak उसे होशियार करने के लिए yük kaldırmak örneği ileri sürülmüştür. होशियार करती हैं इंसान को। Bunun için लेकिन kuvveti muazene yani karşılaştırma kuvveti kendisi karar verecek. इसके लिए Önce biz onu kaldıramadık. कuvvet-i मुआवजा Bu ने yükü खुद siz फैसला onu küçük zannederdik. 10 kiloydu, siz 5 kilo zannederdik ve az kuvvet kullandınız. उसे कम वजन समझते Şimdi मसलन 10 bunu किलो kaldırmak için तो 5 किलो समझते 10 kiloluk kuvveti kullan. ताकत लगाई थी। O zaman kaldıracaksın onu. इसे उठाने के लिए 10 Bu किलो की usul ताकत eğer लगाओ, gözlerimizin önünde bulundurulursa उठा लोगे। bir insan इस islahi चीज़ को amel सामने için रखा जाए, ayağa kalkarsa o zaman karşılaştırma kuvveti karar verir. Benim kendi çabam için ne kadar kuvvet तो कuvvet-i gereklidir. मुआवजा फैसला करती है Bazen gerçek bilgi olmayışından dolayı insan amellerini ıslah edemez. बाज़ दफ़ा सही इल्म Ve होने की वजह karşılaştırma kuvveti से इंसान bilginin azlığından dolayı kendisine doğru bilgi vermez. Bunun ameli ıslahı için ne kadar उसे ज़ईफ़ kuvvet gereklidir. Kısacası karşılaştırma kuvveti insanı uyarır ताकत की ज़रूरत है। ve ancak budur. Bilgisizlikten dolayı kendisini gafil dahi yapar. और यही है Karşılaştırma kuvveti ancak eğer bilgi olursa o zaman olur. Bir şeyin bilgisi olursa, eğer bilgi olursa o zaman uyaracak. Bunu nasıl kullan? Eğer bilgisi yoksa अगर इल्म होगा o zaman insan o işi yapamaz. इल्म नहीं होगा Ve daha sonra aynı bilgisizlikten dolayı ya doğru bilginin olmayışından dolayı insan günaha girer. या सही इल्म ना Bir होने की çocuk वजह से böyle insanlarda yetiştirilirse गुनाह से आज़ाद होते हैं। onlar günah yapar insanlar arasında yahut जब ऐसे लोग müstakil olarak günah yaparlar. Daima onların meclislerinde şu zikir olur. या Yalan olmadan dünyada insan geçinemez. Yahut şurada ben bunu da beyan etmek istiyorum ki burada dahi azul yapan için, iltica için gelenler neden bilemiyorum. Onların çoğunun zihninde şu artık girmiştir ki uzun hikaye yapmadan ve yalan hikaye uydurmadan bizim ilticamız kabul edilmeyecektir. Halbuki birçok defa söylemiş bulunuyorum. Eğer özet ve doğru söz söylenirse
duruşmalar çabuk kabul edilir. Birçok örnek var önümde. Birçok insanla bana anlattılar. Özet ve doğru bir şey söylediler ve birkaç gün içinde onların ilticaları kabul edildi. Onun için bu kadar yeterlidir ki dimağ eziyetini artık tahammül edemiyorum. Kendim de korkuyorum ve çocuklarım hakkında da korkuyorum. Birçok zorluklar vardır, rahatsızlıklar, okula gidemezler, okulda rahatsız edilirler. Birçok buna benzer işler vardır ve çoğunun buna dayalı olarak ilticaları kabul edilir. Onun için daima doğruluktan yana olmalıyız ve Allah-u Teala'ya güvenmeliyiz, tevekkül etmeliyiz. Bu yalan hikayeler çocukların önünde zikredilirse, biz hakime şu hikayeyi anlattık, filan hikayeyi anlattık, o zaman çocuklar da izah ederler ki yalan söyleme günah değildir. Eğer yalan söylemeseydik bizim ilticamız kabul edilmezdi belki de ya faydayı elde edemezdik. Yalandır ki bu düşünce yaratır ve yalandır bütün ilerlemenin anahtarıdır. Bu düşünce ortaya çıkacak. Bugün kim doğru söyler? Çocuğun zihnine bu girer. Bu zamanda yalan olmadan başarıya ulaşmak mümkün değil. İşte bütün bu şeyler çocukların zihninde büyüklerin sözlerini dinleyerek oluşurlar ve onların bilgisi burada sınırlı kalır. Yalan söylemek kötü bir şey değildir. Ve neticesi ne olacak? Netice bellidir. Büyüyünce onlar her nerede bu gibi çocuklar yalan söyleme fırsatı eline geçerse kendi karşılaştırma kuvvetiyle karar isteyecek. Karşılaştırma kuvveti hemen karar verecek. Ki tehlike daha büyüktür. Yalan söyle, bunda bir zarar yoktur. Aynı şekilde gıybet vardır. Eğer çocuk kendi etrafında gıybet yapıldığını görürse, bütün insanlar gıybet ediyorlar diye görürse, büyüyünce onun önünde gıybet fırsatı ortaya çıkınca zanneder ki eğer ben gıybet edersem faydayı elde edeceğim. O zaman onun karşılaştırma kuvveti ona der ki senin etrafında herkes gıybet yapar. Sen de gıybet yaparsan bunda bir kötülük yoktur. Sanki güya günah vardır. Fakat çok büyük bir günah değildir. Bu konuda geçen bir hutbemde ben söz söylemiş bulunuyorum. Amelin ıslahı içinde konusunda bir engel vardır. Büyük bir engel. Şöyle düşünülür ki bazı günahlar büyüktür ve bazı günahlar küçüktür. Ve bunları yapmak konusunda bir günah, bir zarar yoktur. Sonra o günahları bırakmak zor olur bir insan bir günah işlediği zaman. Burada bir insan karşılaştırma kuvveti olur bir insanda. Ancak bu yanlış bilgiden dolayı, ortamın kendisine verdiği yanlış bilgiden dolayı insana o kadar kuvvet vermez ki o kuvvet ile o günahlardan da üstün çıkabilsin. Mesela yük kaldırmanın örneği ileri sürülmüştü. Zayıf kuvvet bir yükü kaldıramadı. Fakat onun dimağı, beyni daha fazla kuvvet gönderdiği zaman aynı el daha fazla yük kaldırabildi. Ancak eğer insanın karşılaştırma kuvveti beyine kuvvet vermeseydi o yükü kaldıramazdı. Aynı şekilde günahları yok etmek için dahi usul aynıdır. Günahları yok etmenin kuvveti insanda olur. Ancak günah öne çıkınca ve karşılaştırma kuvveti kendisine der ki bunda ne kötülük vardır. Küçücük bir günahtır. Ki onu yapmakla insanın faydası fazladır. O zaman dimağı, onun beyni günahı yok etme kuvvetini göndermez. Onun hissi yok olur. Yahut biz diyebiliriz ki irade kuvveti yok olur ve günah yapılır. Sanki ameli ıslah için
üç şey gereklidir kuvvetli olarak. Birisi kuvveti iradenin kuvveti, ikincisi bilginin çoğuluk olması, ikincisi ameli kuvvette onu kuvvetlendirmek. Bu da gereklidir. Bunu da unutmayalım ki bilginin çokluğu aslında irade kuvvetinin bir parçası olur. Çünkü bilginin ilerlemesiyle insanın irade kuvveti dahi ilerler. Ya diyebiliriz ki amel etmekle insan amade olur. Bütün bunların özeti şu olacak ki ameli ıslah için üç şey gereklidir bizim için. Birincisi kuvveti iradi ki büyük iş yapmaya yetenekli olsun. İkincisi bilgi çokluğu ki bizim kuvveti irademiz kendi sorumluluğunun hissine girsin. Ne doğrudur ne kötüdür ve doğruyu desteklesin ve onu amel etmek için kuvvet sarf etmemiz gereklidir. Gaflet içinde kalarak insan fırsatı elden geçirmesin. Üçüncüsü ameli kuvvet. Bizim uzuvlarımız bizim irademize tabi olsunlar. Kötülük iradesi değil, iyi iradeye tabi olsunlar ve onun emrini kabul etmekten uzak durmasınlar. Bu insana günahdan çıkarmak için ve onun amellerini düzeltmenin en güzel yollarıdır. Kuvvet-i irademizi bir memur gibi yapmalıyız ki kendi emrini kendi kuvvetiyle ve usullerine göre kabul ettirir ve hiçbir maslahatın üstün gelmesine izin vermez. Küçük ve büyük günahlarının kendimizin tanım yapmamıza kendimize üstün çıkmasına izin vermemeliyiz. Gerçek bilgi bizi başarısızlıktan koruyacak ki karşılaştırma kuvvetinin yanlışlığından söz konusu olurlar. Onun örneğini ileri sürmüş bulunuyorum. His ölür. Küçük ve büyük günah diye düşünür insan ve ıslah fırsatı elinden geçer ve bazen şöyle dahi olur, bilgisizlikten dolayı irade kuvveti karar veremez, ne yapmaması lazım yok ne yapmalıdır. Aynı şekilde ameli kuvvetli olursa irade kuvvetini en küçük işaretini dahi kabul edecektir. Hz. Müslim Mevud radıyallahu anh bir nokta daha beyan etmiştir. Burada unutmamalıyız ki ameli kuvvetin zaafı iki çeşit olur. Birisi gerçek, birisi gerçek olmayan. Gerçek olmayan şudur ki kuvvet olsun ancak adet alışkanlıktan dolayı pislenmiş olsun, küflenmiş olsun. Ve ikinci gerçek şudur ki uzun zaman kullanılmayışından dolayı bir ölü haline gelmiş olsun. Ölü gibi olsun. Ve dış kuvveti ve dış kuvvetine dış kuvvetin yardımına muhtaç olsun. Onun örneği öyle bir insandır ki insanın gücü olsun ki 40 kilo yük kaldırabilsin. Ancak iş yapmayışı neticesinde o yük taşı dersek o huzursuzluğa girer. Taşıyamaz. Öyle bir insan eğer kendine baskı yaparsa o zaman yük kaldırabilecektir ve onda başarılı olacaktır. Ve gerçeğin örneği şudur ki uzun zaman iş yapmayışı neticesinde iş yapmak gücü baki kalmaz insanda ve onda 10-20 kilodan daha fazla yük kaldırma kuvveti baki kalmaz. Böyle bir insan fazla yük kaldırmak için yardıma muhtaç olur. Onun için ıslah için başka bazı yöntemler gerekli olur.
इस्लाह के लिए कुछ और तरीके तो जो onun irade kuvvetini kuvvetlendirmek için ve ameli kuvvetini çoğaltmak için. Kısacası उसी कुव्वत इरादा kuvvetin hazinesi mevcut olmasa o zaman dış yöntemler kullanılmak gerekli olur ki iş tamamlanabilsin. Aynı durum amellerin islahı için gereklidir ve değişik insanlar için değişik tedaviler gereklidir. अमाल की इस्लाह की Bir tedavi her insan için yeterli değil. Söylediğim gibi bazı insanlar için irade kuvvetini yaratmak lazım. Bazı insanlar için ameli kuvveti yaratma gereklidir. कुव्वत इरादी पैदा करने की Bazı insanlar için बाज के लिए eğer yük fazla olursa, onların kuvvetinden daha fazla olursa o zaman dış yardımı gerekli olur. O zaman toplum kendi karakterini oynamalı. Cemaat karakterini göstermeli. Yan kuruluşlar araya girmeli. किरदार अदा करना पड़ता है Kısacası bizim तो अपना किरदार अदा ameli islahımız için तो अपना किरदार अदा करना bu sözlere dikkat etmemiz lazım. बस हमें अपनी अमली इस्लाह के लिए Bu sözleri yaratmak lazım. तवज्जो देने की जरूरत है İrade kuvvetimizi kuvvetlendirmemiz lazım. Ameli kuvveti çoğaltmamız lazım ki Mesih Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'ın geliş gayesini tamamlayanlardan olalım. ताकि हम Ve bizim yeteneklerimiz Allah-u Teala'nın bize bahşettiği kuvvetler küflenerek yok olmasın. सलाहियतें जो हैं अल्लाह ताला ने Bunu daha fazla ताकत ben gelecekte bunu izah edeceğim. Sonunda Hz. Mesih Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'ın मजीद वफात इंशाअल्लाह bazı sözlerini okuyorum. Dedi ki आखिर में Yüce Allah'tan ıslah istemek के इरशादात ve करता हूं आपने फरमाया kuvveti sarf etmek imanın yolu budur. इस्लाह चाहना और अपनी कुव्वत खर्च करना यही Onun için Allah-u Teala'dan ıslah istemek ve kendi irade kuvvetimizi ve dua vasıtasıyla onu kuvvetlendirmek demektir. Ve kuvveti sarf etmek irade kuvveti ve amele kuvvetinin izharıdır. Onu belli etmektir. Bu izhar güzel olursa iman budur. Ve sonra insan her işi Allah-u Teala'nın rızası için yapar. Onun rızasına dikkati çevrilir. Sonra bir yerde buyurdu ki siz kendiniz yalnız ameli örneğinizi gösterin. Ve onda öyle bir parlaklık olsun ki diğer insanlar onu kabul etsinler. Çünkü onda parlaklık olmadıkça hiç bir kimse onu kabul etmeyecektir. क्योंकि जब तक इसमें चमक ना हो Sizin iç durumunuzda temizlik olmasa hiç kimse onu satın alıcı olmayacak. Sizin ahlakınız yüce olmadıkça कोई खरीदार hiçbir yere ulaşamazsınız. जब तक तुम्हारे अखलाक Onun için ameli durumu ıslah etmek için çok çaba sarf etmek ve gözetlemek lazım. Hiç durmadan ki her Ahmedi के लिए बहुत मेहनत और मुसलसल kendi Ahmedi oluşu gayesini tamamlayabilsin. Hz. Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam'ın isteğine göre kendimizi gerçek Müslüman yapabilelim. Allah-u Teala onu bize nasip etsin. Onu gerçekleştirmemizi bize nasip etsin. Namazlardan sonra bir cenaze namazı kıldıracağım. Gayb cenaze namazı. Master Maşrek Ali नमाजों के बाद में एक जनाजा भी M.A. Calcutta, Hindistan. मास्टर मशरक अली साहब 2014 senesinde hemen 80 yaşında Kadiyan'da vefat etmiştir. İnna lillahi ve inna ileyhi raciun. 2014 को Geçen bir seneden beri hastaydı. Japonya dahi onun oğulları götürdü tedavi için, orada biraz iyileşti. Şu anda Kadiyan'da kendi kızının yanındaydı. 1965 yaşında cemaat beyat ederek cemaate girdi. कादियान थे Ve ondan sonra 65 में hayatının son nefsine kadar इजाजत मिली आपको divaneler gibi बार davet ilallah işini yaptı. 48 senelik din hizmeti devresi vardır. दावत इल्लाह में यूसुफ Ve tebliğ sekreteri Kaid-u Damul Ahmediye Nazım Ansarullah Bengal Amir ve Amir Kelkutta, को सेक्रेटरी sonra Subai Amir Eyalet Amiri Bengal ve Asam aynı şekilde tebliğ işlerini gözetler. Vakfe Cedid'in नेपाल के üyesiydi, bir dergi çıkarırdı Bengali dilinde के मेंबर रहे ve posta ya verirdi. İnam Gori Nazar Ala Kadiyan der ki ben kendisiyle birlikte Bengal ve Asam'da birçok yolculuklar yaptım. Tehlikeli yolculuklarda da konuşma yapmaktan gerek durmadı. 3 defa
benimle birlikte zor durumdan biz çıktık. Allah-u Teala lütfetti. Yol biz zarar gördü bizim arabamız ama biz kurtulduk. Allah-u Teala korudu tehlikeden. Kendisiyle birlikte yolculuk yaparken Allah-u Teala'nın yardımının manzaraları daima zikrediliyordu. Bengal ve Asam'da birçok cemaat merhumun devrinde oluştu. Çok cesur bir insandı, tevekkül eden bir kimseydi. Merhum Musi'ydi, Beşti Makbara Kadiyan'da defnedildi. 2-3 tane kız ve 2 erkek vardır. Bir oğlu. Hemen hemen her Ahmedi İsmetullah Bey Celsa'da nazımlar okur, emtiyede de onun nazımları okunur. Allah-u Teala merhumun derecelerini yükseltsin ve onun evladını dahi onun hayırını zinde tutmalarını nasip etsin kendilerine. Elhamdülillah nahmaduhu ve nesta'inuhu ve nestağfiruhu ve nu'minu bihi ve netevekkalu aleyh ve na'udzu billahi min şururi enfusina ve min seyyiati a'malina. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله. عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله